Angithi kasi khaya lami, sho. Khaya lami. Uyazi kasi khaya lami pho. Khaya lami. Yo. Hayi, eish, ngithole ngiphuma la. Ngitshelani mfethu? Hayi, next. Iyo. Isipande bengifuna ukusenda wena sodwa salo ngendela sona manje. Sithini mona? Bengiyolanza i-German mouth. Iya. Yeah. Okay, Ntwana, njengoba sengishilo ndoda uthi vele lo muntu ngikhulumile la. Yeah. Wena lapha ekukholani umthola linze wena nanyalo ngizombhelela uthi vele uyam. Khuluma phela. Hayi no, ngeke ngikutshele konke ukuthi mina ngiphusha Kahle kahle mina ngiyindani vele isipani sami nomphumela. Wena na ufika mina ngizomchazela ukuthi umuntu ofika kumuntu onjani lo njengoba usonge umtshela njengoba unguwe, so wena utombona naye utokubona, umnikete takunikete ingadinga. Awuzokalisa phela. Phelele, make sure ukuthi ama-mistakes Yena phela. Make sure ukuthi ama-mistake awayendi ngoba mfana uzoluphalaza. Lesithemba nje. Yeah. Into yini yona la? Uthini? Ngishayile. Ngishayile. Madala. Ngishayile, siyaphinza baba, siyaphinza baba. Konke uqeda imali Siyaphinza yami. baba, siyaphinza baba, siyaphinza baba, siyaphinza baba, siyaphinza baba, siyaphinza baba. Khu, ngishayile. Ngishaya. Hayi. Ngizofuna siqhubeke kanjani? Sure, sidlala. Ah, sengikuxolele, ngifuna ukushaya imali yakho yonke manje, ngiyacabanga imali ofika unike increase lapho. Ah, relax, madala. Ngifika ngishaya kokugcina. So, Ngishaya kokugcina. So. Ngishaya kokugcina. So. Ndakulimata, ndakulimata. Hayi, semadala sathuni sibandla. Asengimonje. Sekuse-right. Yeah, asengimonje. Manje ngifika la. Sesibandla. Dlale le game ngibone usiphathelile la. Dlale le game. Manishaka kahle angifuni ukuhlala nje yabona. Manje ngabona ngitshela ukuthi Ah, next udlala ngale mali yakho. Yeah, uthini bangithi manje ngiboleke. Udlala game yamalini la? Siya nga-2 rand manje. Dlala dlala game yamalini. Dlala game yamalini. Asigijima 10, asigijima 2 rand. So, asigijima 2 rand la. Uma ufika usibamba, mina sibamba ngimi. Uma ufika usibamba, sibamba ngimi. Sibamba ngimi induna, uma ufika usibamba. Asiyo, asiyo, asiyo. Asiyo. Kho! Oh boy. Ish. Buye. Se. Apesosila le. Ah, eba, kakhulu ba. Kusele outlook. Zawuqamle imali. Angeke ngishaye imali yami yawe. Mna ngithemba lo asimpisi. Ngifaka yonke nyana. Angeke. Ayifolise la. Ngifaka yonke nyana. Ngifaka yonke nyana. Ngifaka yonke nyana. Ngifaka yonke nyana. Ngifaka yonke. Yawina la. Ah, mna ngawena khipha lethu mna. Yawina la. Khiphe ngifuna lethu yonke lethu. Ah. Sele out. Ah, majita sengintshintshi lo. Ngikhalele lo. Ngoba siyangibona. Andonibona. Ngoba igame ihleli on la uphinze ubuye la. Siyabona lentwana le ihamba njani imali yethu manje madoda, sivume kanjani lo? Kethu uvume kanjani lo? Seside le mali ndoda yomfazi, cabanga. Hayi manje uyavukana. Bafika bashaya ukuthi ucela ukubona mara futhi senta so much la navumela lo. Akusesakhile manje ngamcombeza amathima sokhuluma njalo. Bashana cha sinemihlelo. Phela kuye ukuthi la igame istophiza dlalela igame. Angeke afike sangamba noma afika shaya imethi so. Ngiyavumela lokho majita ngini. So ndoda. Hayi vele nawe. Oh, imali beyiphaya la. Asigcwale phezu kwakhe manje. Phezu kwakhe majita angeke ahambe imali yethu. And ubonile iphuna sijuma phela. Sijuma so mfana uyasihlemela. Uhlemela kubani madoda phezu kwakhe majita lokufana loya. Phela ubambe iphepha lokuthenga, ubambe imali ehlakaniphile, imali esecaca. Qinisile magoqa lapha. Sebambe imali. Saphumile ka. Azokuhlanyisa ka yabo. Akekho uvele wenza into yakho le. Ayiphume ikhanda lofa. Sishaya inhloko ba. Bevaya. Ya baba. Sikhipha. Okay. Bamba lapha. Njani sicabananga ni? Awungabi. Si-right. Yeah. Ngesikhathi esingakanani laba? Outside me. Shaya manje. Si-right ni. Usayiphethe le mpahla. Hayi impahla ezwakala. Imali sase the same ayikajiji. Sijabulile simnandi. Ngathi namhla kumele ngibulale inja. Hayi ngithukuthele. Lo mfana bengithi mina naye sithi thupha tegwayini kanene uyadlala. Ngiyamudla ngiyamfukamela. Ah mara sikho lapho awuthanga. Ngibe savaya. September isinabose kumnazi yo ngicabanga Ngibona ngetitori sisi. Yo vele. A princess. Sivakashele wena ngathi Phela. uyasibalekela. Oh uyajola. Habelele ke bengisaphi ngikhokhele. Habe ngipheka. Ayithi nalo mntana umshiyele amabhothi. Kanjalo nje mina kuqeda ngikajesu cabanga ngibona lokho kuyatokhulumela. So phela sengibuyile phela futhi. Yeah, ngishop. Manje ngibani ngibona khulumeni wena. Oh, kanje. Right nje. Nginohamba ngoba. Yeah, vele hamba ushayise nomuntu. Angahamba uvakashele mina. Iza ngona ngokuthi mina. Uvakashele mina. Yona nginohamba. Ngihamba. Stress. Njani muntu wami? Everywhere. Awu right. Nami. Alright. Langa lokhu ngiyakufonela ubambe ifoni ubusy ngani? Ibona bengisayicharge la inyanga zimagesi. Ish, alokuthi namalanga sase. Uhlala ugijima emqondweni wami ngiyathemba ukhathele la. Ngikuthanda bona ngikusela. Tall tale stories.